ยัยมันตอนพอดไปหมดพ่องยัยยัยอักพอดไปหมดพ่องนี่ยัยมันตั้งตอนบัดหมดนี่อัตตอนสงวดพ่องเนี่ยยัยให้ไปเกิดจังไงใส่ใส่ใส่เล่นวันที่สมดักเอาลูกครูซานจะเชียร์จูบเนี่ยเตะเตียนได้อัดลุ่มติดซานจะเชียร์กอดเชียร์เนี่ยบัวกอดมีนได้สู้ปะไก่หนึ่งเนี่ยนาตีนะไอเนี่ยเตะเตียนนะได้มันลุ่นอัดเพลินนะได้มันลุ่นแต่ซานซานจะเชียร์จะจูบคนแสนบักยงไว้เนี่ยได้พาวทูnhưng phải hấp tư tết sang giờ chia để chụp hôn sai nhóm đây thao ông thu nhóm miên bầm non bật na là ô ao lục hôn sai rob an sang giờ chia à khâm môi nâng tư hai bà khâm môi nâng việc ban bon ban sạ ban tu nè ti được cách ca rồi ta bị ba lấy nhóm chui ô lên văn đi anh có giáp mẹ sang giờ chia nâng sai sang giờ chia nâng đôi ta dơ cái nàyจำนายขยมเจนซอกเด็กพาวทูโอเคเด็กพาวทูพาวช่วยกันมันแต่ดอกพุ้ยแบบซอยเด็กพาวทูติดนั่งคเนียสักปีบัวแล้วบอกตีมวยคือคเนียเต๋อแตะโรคกางเอทเวอร์แล้วบอกตีปีโรคปะปนนะแล้วบอกตีใบสินซ้ำตรอบរបស់ទី4កសាងជីវិតជាប្រតិជនជាក្រហមមានអ្នកណាទៅដេកមិនលក់ដោយសារអន្តិសានជាទៅជួបហ៊ុនសែនណាចំណែកខ្ញុំដេកផោមធូដេកផោមធូងាប់ហើយក្មួយឯងក្មួយឯងទៅសេនឹងលេងបាត់ទីក្មួយឯងនឹកឃើញថាសានសុជានឹងវាស្អីឥឡូវនេះឧទាហរណ៍ទៅលោកហ៊ុនសែនរៀបចំឲ្យសានសជាធ្វើអបនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីខ្ញុំជួយអខ្ញុំត្រេកអអន្តិតហ្នឹងណាណាខ្ញុំផោមធូអត់មានកដៀនទេអត់មានកដៀនទេឯណាមួយខ្ញុំផោមច្រើនអត់ស្អុយទៀតឲ្យប្រហើរអាណាដេញលក់ទៅសានសានសជាទៅជួបហ៊ុនសែននោះកុំថាជួបហ៊ុនសែនបានទទួលតំណែងឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីមានតែអបអរពួកមីដែងអាដែងដែលតែចូលចិត្តម្ចាស់គ្រូអីហ្នឹងចេះនឹកឃើញថាគេហ្នឹងគិតអក្រក់ពីខ្លួនពីឪខ្លួនគិតអក្រក់ពីទូឯខ្លួនហ្នឹងគេអត់គិតអក្រក់ទេគេតែគិតអក្រក់អីមនុស្សយើងបឋមជនដូចខ្ញុំនិយាយរឿងអ្នកធម៌ចង់ធ្វើអញ្ចឹងចង់ធ្វើបានសឹកមកណោះខ្ញុំអត់ចង់ធ្វើទេតាជែមសុកអកអកៃណាតាចាំតែមើលទេអ្ហាណាណាអញចាំតែមើលទេអ្ហាអញនិយាយមិនទាន់ផុតពីមាត់ផងអញចាំតែមើលទេអ្ហាណាគាត់ថាសំដីតាជែមសុកហ្នឹងវាអក្រក់ស្ដាប់បន្តិចអ្នកធរចង់ធ្វើឥឡូវនឹងប្រាប់មើលអ្នកធរណាមិនចង់ធ្វើតាសាក់មកធ្វើហើយអាកូនលោកគ្រូល្អណាស់ចេះមិនសុកចេះលោកគ្រូចេះតែឈួតចេះមិនសុកណាចេះលោកគ្រូកាលតែចង់ប្រាប់អស់ឯងដែលស្ដាប់លោកគ្រូនឹងថាលោកគ្រូគាត់ចង់ធ្វើបានជាគាត់សាក់មកនោះកុំភ្លើពេកប្រមាថមើងងាយអ្នកធေါ်ប្រមាថមើងងាយអីប្រាប់តែចង់ធ្វើហ្នឹងបាល់យោអានឹង label ណាឆាយដាក់ stick មួយគូចង់ធ្វើនិយាយមិនទាន់ផត់ពីមាត់ផងនិយាយអត់ផត់ពីមាត់ផងនិយាយមិនទាន់ទាន់បាត់មាត់នេះអត់ទាន់ស្ងួតផងណានិយាយឲ្យវាកើតអញ្ចឹងហ៎វាកើតអញ្ចឹងហើយជួយអបអរណាអត់មានអក្រក់ទេនិយាយលេងតាបើឧទាហរណ៍តែក្មួយសានសាជាវាស្ដាប់លើហើយកុំខឹងនឹងពូណាកុំខឹងនឹងអ៊ំហើយកុំខឹងរឿងនឹងរឿងអ៊ំមាននិយាយអីហ่ะហើយសឹកមកក៏សឹកមកទៅណាអូខេសុខសប្បាយបានទៅជួបលោកហ៊ុនសែនសុខសប្បាយហើយបើមានតំណែងអីក៏ជួយអបអរអត់មានអត់មានទេ
ọt miên bịa thắng mơ san sợ chia nè nơi bố mình nâng nô đệ sắc mau để xa miên tu để ti yếu sắc so rồi xa miên sấy tinh lan ai sắc mau để xa miên sấy cái trăm này ọt này dây chẳng thể mà nụ chêm sóc mà nụ chêm sóc ọt ọt rì quân chẳng thể mà nụ chêm sóc ọt rì quân thẳng mới này về nè sắc mau và ban quân hãy cho khi nghe sắc mau mà ai khi nghe vô bà quân mới về nè về từ chụp hôn sai nè về từ rốt bon sai hãy cho khi nghe sắc hai mà ai khi nghe từ rốt ca nghe thơ đi đấy chẳng không ngồi san rồi chia bận lưu sâu á đấy ba mi tay mi cả vướng mi cả vãng mi cả vui mi cả vọt mi cả ven mi cả lọt lời nè về dọc tay dây vì xem sóc thay ở mười anh sẽ đáp đó hai bậc mười anh vô san sập chín năm hay mười anh mình vô sầm tay phú rư sầm tay ống mười anh khăn ông đó nhưng mình ban được thay ở san được chia được thế nè thử hai về đi à vậy chứ à tế nhà vậy à tế nhà lấy việc vậy mà đầy còn đầy bắn à sao cho biết mình vậy vậy đó nhóm về lưu sâu ta bị việc trong từ riêng đây trong co xa là cột ấy về hiệp trong sạch ấy gặp nhóm tây có à lấy gặp nhóm ấp từ tôi hay mới biết à bột bên tây à sâu về tranh cãi nó về vậy hiện về vậy hiện bạt đầy còn đầy gặp nhóm chết anh đang chỉ vật bao về vậy trong cái đò về mình cái đò nhóm nè và cái đồ anh không ai bận đang ngày mình chạy thay toàn thế anh có ở đằng đấy đồ anh xỏ đồ anh bỏ hình anh nhảy nhảy anh chớ là tế nha anh đang chơi xuống chừng mười hai không tam chia ba tại anh dây pi hai ngò bé đó anh dụ học sập buồn đấy anh tâm sai pi hai con anh dây tròn tròn lại bong bong sao anh chắc là đưa là tế nó có chọc đấy nè ABC chọn thì chụp xuống đại sang ngò bay và tay mình rồi nhóm mà chị em sống lại chọn chụp đánh hôn sáng này để tao mới rồi nè à hào sẽ cắm bên đây tham bạch bóng đằng này bên đây thật bằng chóp nơi ở váy đại dương tay tài phư nâng ôi bị chóp tầm phần đằng tư chứ nay ở tế nhé ở lúc không thì dây chạy sao thế là nạ à. Không sợ bài gì đấy ở tế về rốt về rốt anh ạ cột viên nè bà về ốc này say nâng vòn cái tốp lưỡng về sắc máu khi nhóm rị rị bảo vệ nơi to ta tiết có khi nhóm bọn thả ấy đây nhóm ọt miên tờ rô rương ấy viết tê hãy mấy nâng dây rương tất sàn sợ chia nè miên ạc lạc điêm tan ta miên ạc lạc ạc lơ lạc bạc điêm tan sàn sợ chia mình dây chmua chêm sắp có chêm sắp dây chmua sàn chia ạc lơ anh đã dây chmua sàn sợ chia môn nẹ xua đi mau bì miên nẹ xua bằng anh cháu sao được chia ở ban dây mà anh đấy phần tay mềm cái xua tới có chơi tôi ở lấy đó nè chẳng tết anh sẽ đáp lư tết tết anh tết chuột tết sen có u này nè ông này nè sợ bài chật tết anh trong thơ sinh sinh một tết anh kẹp muộn trong thơ sinh sinh một nè tết anh thơ sinh sinh một có ông này ập miền thái anh miền là sợ bài chật tết anh khai tết chỉ sinh sinh một có nhom ập miền thái tết anh hiệp ai na lăng xe vay keyboard ấy căn ví dụ long ấy tất anh sắc mau sợ bài tư tất anh sắc mau sợ bài tư nhau mới nói miền tập từ đấy đừng tất ập thế vậy nên vậy sao tôi chia món này ập thế ở miền đây ở miền tư đây mình có vòng mình có vai mình có vui mình block lên na với tư nè bảo vệ sạp thô hay bị chạy tư không tư tư quá lắm mẹ nạc lạc mà phép mà mẹ có bóng mẹ có vải chồng mẹ có bóng cái đó chồng mẹ có vải cái đó chồng mẹ có lọc lơ cái đó it doesn't matter ập miên bánh hả đi cái môi chèm sập bóng ôn khinh thu đấy khinh thu đấy khinh chèm sập thu đấy chèm sập ập tê chèm sập dây lên lạc đó nè ok à lời ạ tên hụt bị nhom à tên ấp đấy ấp miền đi à lấy đăng nà đấy nhom tục à tên mà kêu chuột nè à tên cái hai à kêu thá chè nhá bởi nhom chè kêu lắm ấp tới khăn nè à tên đi à kêu được khăn nè à tên đây chỗ này nhom với bởi nhom
miết ban huyện sân ha và hai là kia đó ớt khăn thế à tên hai trái cứ tới vừa tới vọt nông rượu nâng vĩnh nó xong tô vọt nông giờ đây tới vọt nông giờ đây nâng vĩnh thử cạch ca ó miền tế miền nó cắt rút cút ở tên mùi nế về rút cút đẹp đây ai xôn số là ai xôn số ai xôn lấy ai xôn lấy ai đang trái thư xôn lấy ừ ok ai đang trái thư xôn lấy ở tên thắng tâm má đang đập vào du nó chạy và tân đang áp pin đạn đang lên xuống nè à lấy nè áp pin đạn đang xuống nè à tên hay à kia trái nè à tên hay à kia trái à kia hay à tên à cái bầy nè ok áp pin đạn đang xuống nè à vẫn về mình ấy đấy mình tính tiếp được chia nè nè vì chia cái này nè ba à kia số vì khảo à tên mà khách à tên chụp lâu bỏ chạy xuống nè hướng nó thông ta tục ở kia ta tục ở kia ta ok tục ở kia ta sắp ngay à xong ràng xí vì ọ uốn ọ e nè chụp khăn cái này ta khinh khi ông xuống lấy khi ông thu đấy nè nhóm thu chứ là bao con nhóm ở đây lấy được miếng xuống mùi nà nhóm ở xuống chỉ mùi nà đấy nè ở xuống ở một cái chỉ mùi nà nhóm đi dây sâu nhóm miễn thứ té nhóm vẽ bài thà sẽ phơi nhóm chụp mưa lắm nè those book I put it I'm gonna put it away à book hay nhóm nơi cào nhóm phải rơi cho thật cào nhóm kết tập miễn thứ té miễn chua chua té thơ mách ai bà phân dùm lanh nhóm nó còn feel very good at home nhé bài xuống nè đôi à ABC chỉ nghe vô đi chăng à ABC chỉ nghe vô nó về rốt xuống lối xuống anh chăng tạch thẹt đấy bà nơi chết thẹt à bà cạch nâng đăng đi bà chia chôn khám ai kì bà bạc thơ sai thơ chúng ta à bà cạch mùi ni họ đại thơ sai tê hắc xì mòn ăn phát xì cả đàn phát xì anh đi xâm nang nè vì nơi sọc khám ai thế nè à bà cà chê bì xì nè phân viên xâm nang nè là bọn phổn nhau mới nè mà ngay thư ca cho ngọt anh đi kết bị phát cái gì mơ à thường anh xô anh đợi chọc anh chọc ngay nữa nghe nơi khăn ông xanh để phép đại chô nè thường à thưa hãy nhớ được không xong để phép đại chủ hãy đăng ký thẩm đại hôn sáng và ca xong để phép ở ảnh hỏi ban chỉ có ba lại nâng miên phát miên si họ là ngày nào ok anh xua ảnh môi à thưa anh hai với a chẳng mong mà mấy con cào à thưa anh xua ảnh môi hãy xa anh tâm tử chạy cách ấy na khna vậy để anh bẹt cái cô này bẹt thử ấy sọc xong để phép hai kỳ ớt banh cái này tê ai bẹt thứ ấy, ai bẹt à chai cắt ấy ngay ngay nâng sai câu ấy nâng bẹt thứ ấy, ai đê tới vật mình con luôn chư luôn đấy, na thường, ai bẹt anh mơ, đại châu sen và cả son đẹp hiệp sóc miền son đẹp hiệp anh, hãy mà ngay cất tập phát hành gì, rút nâng sôi, hãy cho hãy bẹt chai cắt làm bao vô ấy à. Anh tục tới ban đi anh khơi nhảy bẹ nâng anh nất đấy chưa à chứ nghe vô cà phê cruz nạ cho ra cho à bà cắt mà bị hãy rồi văng bà bị cruz nạ nế hả bọn phôn chui sẽ đạp mơ việc tha việc bẹ chai bẹ nay cà phê cơ sở nạn cho ra cho à thường ơi à thường khmôi à thường khmôi phù cơ sở nạn cho ra cho nó bị phát kê phát kê vê chỉ cốt mà bọc hành
chai hay khnai chui ở toàn đê anh ấy cái chơi chẳng bằng đại hôm sáng giờ lạnh nè tôi bà cái chơi chẳng bằng đại hôm sáng giờ lạnh biết nè đại hôm sáng giờ lạnh biết ơi mà khai pram rồi tình tiếc họ bấm bay đáp mơ nói tiếc nữa tôi bà cái chẳng sao mai bị đá miền ta mới một ta hồ nè miền ta mới một ta hồ đại sẽ nó cũng chất ta hồ đại sao ta hồ bà cái à thương bà cái chẳng bằng đại hôm sáng ôi mà khai pram rồi hay tinh tiếp một bài đọc hơn à thương kết bị đào phật à thưa này ngay cả ông bọc chan bọc các bạn bên này anh sẽ vắng liền si chan mình dân đại hôm nay đọc khăn này nhớ đấy đại hôm nay đọc khăn này đọc khăn này bên này anh sẽ vắng ngày si chan si chan si cái với nhau ថ្លើមមកអាយទៅភ័យអីអាផឹកកើតជំងឺថ្លើមមកធឿនអញផឹកច្រើនជាងអីទៀតតាំងពីអាយុមកដល់10ឆ្នាំថ្លើមវាអត់ចេះខូចទេហើយជឿអញទៅណាហើយផឹកចឹងមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំកាត់ថ្លើមកបាត់ចោលទិញថ្លើមជ្រូកដាក់តមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំហើយផឹកទៅកាត់ថ្លើមហើយកបាត់ចោលទិញថ្លើមជ្រូកដាក់តឲ្យតឯងទិញថ្លើមជ្រូកយកមកតថ្លើមវាអត់ខូចទេហើយផឹកតងមកអញផឹកតទៅងាប់ទៅវិញក៏វាអត់ខូចដែរអញផឹកតាំងពីអាយុមកដល់10ឆ្នាំហើយស្គាល់ស្រាសេកទេហើយបាប់កើតមិនទាន់ស្រាសេកមកធឿនណាអើយឲ្យបានសុខសប្បាយទៅអើយណាហើយទៅភ័យអីឆ្លើមហ៎ដូរតែឆ្លើមជ្រូកណាអូស៊ីមេអង្គថាធ្វើពាក់ចាយពាក់ចាយពាក់ខ្នាយក៏ឲ្យធំពោះអាមានអីថ្ងៃក្រោយនោះថ្ងៃក្រោយធ្វើណាថ្ងៃក្រោយឡើងសូមមួយអញឡើងសូមមួយអញឲ្យឯងនិយាយ20មិនិតអញនិយាយ1មិនិតអូខេឯងឲ្យកិត្តិយសឲ្យខ្លាំងជាងលេងណាវត្រាអាក្មួយលេងណាវត្រាអញឲ្យ5មិនិតឥឡូវនេះអញត្រូវឲ្យ10មិនិតមិនឃើញហើយមិនឃើញឡើងសោះអញប្រពួរលេងណាវត្រាឲ្យឡើងណែហ្នឹងឯងណាណាអើហើយចង់និយាយអីដែរឲ្យឯង20មិនិតឡើងសុំអញជេមសុកធូរទេថ្ងៃមុននិយាយបារមីយើងបានមិនដៃហ៊ុនសែនថាគាត់សើចគាត់ថាឲ្យជួអពុកបារមីនេះមកចង់កាច់អញឲ្យយកមកវាប្រកែបារមីអញ្ចឹងវិញមិនធ្វើឲ្យងប់ឲ្យមែនតែនទៅមិនក៏អញកាន់ណាចយូរហើយអញកាន់ណាចឡើងយូរហើយណាឲ្យចេះតែបារមីចង់ដូរហ៊ុនសែនបោកគេយកលុយពីបរទេសទៅទៅដូរហ៊ុនសែនតែសែនគាត់សើចណាអត់អីទេហើយឡើងសូមមើលអញបោកទូរស័ព្ទចោលអត់អីទេអញប្រមូលហើយឡើងសូមអស់ថ្ងៃឲ្យតែឯងសន្យាថាបោកទូរស័ព្ទចោលហើយអើធឿនឡើងសូមធឿនបោកព្រុសអស់ទូរស័ព្ទមួយស្អែកឡើងហៅមួយទៀតអស់ទូរស័ព្ទមួយក៏ឯងតែមានក៏អញណាណាណាអរគុណបងប្អូននិយាយលេងខ្ញុំក៏ចេះនិយាយលេងតែមិនមែនសេរីពេកទេអូខេជំរាបលាបាទសូមអរគុណអាយឲ្យមកខ្មែរមិនប្រាប់ថាអញអត់មកទេយ៉ាប់មែនតាហ៊ានភ្នាល់ផឹកជាមួយធឿនអត់ហេនអូខេវាវាផឹកវាផឹកស្រាទៅខ្ញុំផឹកទឹកមានបបាក់អី